Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism nkwegeli bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagara boniga ase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye bali loan cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye school urendagera na gwakane se nyumba komenya egento kende abana nkwaye bali constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri ngo mwana ndo gwense gocha Kitutu Masaba wekagwe bursary in full inta abana baito January intake negendereta abana bali bakoze school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi migwetera kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Mwanchu murigeria nebiro binde byango kwarigania marago yabono tusange ekiunga chinsa inye bunabereka gwateka imene isiko yorogongo rwagusi ria nengoro kwa dipo na asanya asense muye bimanyelio ni gutugosanga na Wilson Makoli kenda mona intwe goika omwelio tunyare gosanga alitwabere tukwarigania senge nchiri tukeriga tutore ya chakase nchira yobo ime tutore ya chakase nchira yoko ya chuta. To the spirit of patriots. Make our homeland Kenya a better place for those yet to come. University ya Kisii ningo yarigania omujega bwa barokiwa kubekerwa chigutwa oyo bagokurawa no mugaziri wegisemi almost kemigosyo gamba. Mikutano maiga at least okoreka mikutano eyo kugambira ya security na ndi tumanya abantu bakuru batanu baje batetereza maiga bagenda Abakenya bono nigo banyoriro gokurerwa nabo gokuborirwa ko bamaiso anene chinga kiechiga kya mariganio Yesu guku egunia chiteiga bono tokatamo muntu meipita wanje kobeka egunia onye kabwate gintakuri yotabwati nakitogokora shaina sto tamanga yaya tojense Nyina babantu nigo baboriwe gosira bali batari kwenyara chinga kiechiga abantu bagendete kwarigania meyega ao
Gochaka kurase kaunti ya Kisii litukulia lero muwaziri w'ekisemi Omoskemi Gosi Ogamba nigo ara omuyega bwo kubekirwa aborokirwa kigutwa ase ntunda ya 14 ase University ya Kisii. Gukwana chiga kicho Omoskemi Gosi niga arwesegeto asaborokirwa ase abo babekirwa kigutwa litukulia lero ase bona ababolia banyare kwebuka bukia aso kuligia kende barakore gose bagendere na masomo chingo kichiboigo nigo ababolia kwegendereria chinchira ao anene na kurigeria chigasi unenchira ya moyo kuyarigania anene kwenyorera chigasi no nyina serikali hasa matuko ale bosio aborokigwa chirwinye na 15 nigo babekirwe chigutwa lituko ya lero gati yabo aborokigwe 24 nigo babekirwe chigutwa cy'obunyagitari naboigo amangana yoko bara unatukumanywe no muri kito Daniel Untire Nase University ya Kisii omugasolero Skuru yabekera aborokirwa baye kigutwa hasi ntunda ye 14 maintain the utmost respect for the human life. You maintain the utmost respect for the human life. From its beginning, even under threat. Asomwega oyeragwa n'Omoske Migos Ogamba okwana chinga kicho nigasegetire aborokirwa baiga akobeka omukya na kurwa abakoreri bwabo ase gukinia ense ya Kenya. Dear graduates, do not just celebrate the completion of your studies today, but rather celebrate the potential that you hold within. You are the architects of our future. Go forth knowing that the world you step into is one of immense possibility. Consider that your education is not a finite journey. It is a lifelong pursuit spiced with the spirit of patriotism. Make our homeland Kenya a better place for those yet to come. Henceforth, think of the world as your classroom, offering experiences that will refine your skills and broaden your horizons. Asomwega webwege karunwa na Professor Nathan Ogechi mo Vice Chancellor weskureiga Dr. Sarah Ruto omunyakerogo o Governing Council igati yabande Migos okwanira boigo buya bogotwalerango yokogania kwegenderia aso kwerendera asamabwa y'ikigasi. But wherever you go and whatever you do, may the path be soft, may you be received with kindness, and may opportunity open its door. The academic and educational grounding you have received is sufficient to enable you start or continue the journey. It is sufficient, but it is not enough to sustain you. You must therefore have a learner's mindset. Please do not treat the degree or the degrees that you're getting as an end in itself. It is more a key that must be oiled. Asomwego yo aborokigwa balia abatangani kurwa kerekosi nigo babekirwa chikobi na koyegwa chi certificate bunencheremo yo kuboko asokokori buya mwega waligania aborokigwa baiga bonsi hasi chiro yechigasi au aiga Kenya nonyana sichinse cheisiko. I'm Jimmy Ongori, the Chair Department of Clinical Medicine. This department is the mother of the School of Health Sciences. We started the department in the year 2010 with one program that is a diploma in clinical medicine. And later there were other programs that came on board. In 2013, we started with a degree in upgrading degree in clinical medicine. That is for those who are holders of a diploma. And 4 years ago, we inaugurated the Bachelor of Science Clinical Medicine direct entry for freshers from Form 4. The first batch is graduating this year after having completed their 4 years of BSc in Clinical Medicine and Community Health. Completing medical school has been a dream come true. I am grateful to God for the life that He's given me. I'm grateful for Kisii University for this rare opportunity.
be able to do bachelor's of medicine and bachelor's of surgery in Kisii University. I'm grateful to my parents for the opportunity to invest in me financially, to be able to complete my medical course. I am grateful to my classmates who we've walked this journey together. I'm grateful to the patients who through them I was able to learn. Through the clinical rotations where we've been able to save lives, been able to witness life-saving interventions, which is something that has really taught me a lot and inspired me a lot in medicine. Kurupatirika taseni kia gatembe kuregasi University ya Kisii yego tokasi county ya Kisii litere nengoro kwa Daniel Untiri. Habamenyi anene balia bakorwa MHMNene go chia chinsobo anene chinga kiechiga chiemeyega Yesuguku ngobona baburiwe ko bamaiso chipigipigi bagutumeka anene chinsa kichiairire gose chinsa chiabotuko ayeganiga gocha maega chinga kia matuka bwango iga ibikaro bibosari babere bikogenderera koenekigwa ese chinsemo ao kubwatekana nogo bwaterana gose amangana berega koenekigwa asa barundi achipigipigi abo babere bakogendereria ebikora byobosaria no kuibera abantu ebintu byabo bono nigo kuboria kwa rurwe gochia asa abanyanyimbo koena na patrol chinga kicyamagaroba unenchira ya moyo gutingia oborendi anene chinga ki abantu bairoirwe barasi chinjira gujase chinyumba muri kyo ito Paul Kapokara ni gatwari ni robotiro kubwatia obosaria na nene chinga kichabutuko imeye bunga yega yabora nigo bwagendere ko babo kubwatani wamo na abagendi bechipigipigi anene abo bagendere ko bagokora emeremo chinga kichabutuko bo bakorera bageriga na koirera gukora obosaria stinsemo chipigipigi cheito chiabora bungo tumagachira sobosaria patie bagotumika abantu baisika okanyora umuntu ito gwe pigipigi igago kombo ote bunga kwabo umuntu bakasekete umuntu yondo kora obosari aso mwana mpora boro itogora bwamanye nga umuntu no bosaria kora sekete boigo umutumeka ande kumutamigo chikoru ase burabura amenye kora tinseme chiganirwa bagendere ko bakugikiria obobo bwiga asama tukabwanga gachiduka chinyinga cyagendere ko bachikobonwa tinseme chiga iyento bagendere ko baba gwicanira especially mu denyo yo November obo ibimbwa cyagete ko bakorekana gaiga whereby abantu bagoja butuko when people are asleep bamanya kuruwa bakorobu aliwe tukanero kuruga ebunire omusipati okone kiosko kurukuridia bakabuna bakarusi bindako ni bisabuni nebinde nande wiki ye nande kubwati nande tukanero kimata nero tutaraje yasinyi kraste nero musipati okone kianga nero bakabuna bitamba byose bakaira bana abantu bono bansiro bo ali lakini nabo era betali bagejawulia kere pigipigi chiwe tabutuko sasa baya butuko biasara kibiro nurige luchi abwe para bono taenero ronero yabeire almost a long time ya security abasabanga bakoni kini stage nero korweye kerobwe kyo it has never been replaced ne yende next asto ikansa kyone practice sport yene paro jana mabati yagitire abantu no bagweta baganda ujagisima ibono sa ibono movement yakoba igere nyinge kurengana mona Jairo Mugire uyoro munyakiroko wa bodaboda kurasaro kongoreiga rwaburabu igagendere ko bagakobolia bali abakuru emechigo chase ogochingera Christmas na begono mwako moya koba maiso nechipigipigi chiri bakolina elio gutanga obubebonga buno bwiga amangana ye Christmas ngo batabakara bajira se bodaboda tigakikise kwamba nga epigipigi yali nete nebugate tag stage ye asarwa umusabe namba ya esimi agera bakora transaction yesimi tabasa ko mwabesa cash agera marito ko twara security ngo moira ni kesi mechande go twa manyanga muntu kiba tirine na abantu baito bechipigipigi akikisa onde kwensi okobogoli motebi chibe yasa tngo nga cash igonto mira esimi agera kwa manyama lieta muntu taibukio muntu okobogoli ngo sabato tware obo errani obuya ne customer cheito asinga keye Christmas igentaba menye kora tinseme chiga bogo bagendere ko bakurege kurege tindi asabano bagendere ko bakogania abanyanyimbo nabegamo nabagambi kubwaterana elio gukora obosali obegaso gukora chi patrol amonechi barasichirerere okonyara ko bagwo gosemya abananchi igabanyanyimbo baga na nyumba 10 neta kire nere tokonya se okobekana ne chibarasa egera batebe ngo identify unabono yitubwata se kribo no leteiga na bera nyarekana namanyerera kini nturamanya yakarwe yonaro ngobuli twalenge abachibo baito nabantu barasa naro batokonya so kubekana ne mekutano egera toteme ngo identify ne marambika edo sinaiwekana pasikali ko kamba kunyara tota kiri konyore emikutano maiga at least okoreka
imikutano eyo kugambira ya security naende tumanya abantu bakuru batano baje batetereza mayiga bagenda intogo yiga bagenda ase igo na basikipikipiki yiga ngebatene kurigereria umubare gukora igasi nere na gutukwo ni ngororo no mugeni anya no mugeni nkiabugoretie at least sati yaku security ebe taite na twarabe to ko robo ibiga iga ande bate na be chipikipiki akibone turatebe tubwatira netwes tokeno ebwe chipikipiki asorwete aitaki jaurwete gusengai Ejingo ripoti rigetaseni kia wanjete kia Getembe kuraiga asinseme chiga cha Nyansiongo meyebunga iga ya Burabu kaunti ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara abamenyi abo bagutumika epara korwa chisemo chiri chia Konate kogenda chinsemo chia Etago chigo boigo gochia chinsemo chiri chia Bondeni imeyesa blockation ya si amani ewodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango nigobono beso kirie na gwa kambu ya sokoro serigwa wepara chinsemechuo igibono yabereke ko basumbua asege kegetambe anene ko bachinga kichinkongu asobweti na boigo bosombi kurenseye meyemo gochia ase ensemo yende ase bono bari nilimbia mono gochia sabarai abo bari getambukiro gyo ko bakonya koroisia parewe munenchire ya moyo korobya obosombi chinsemechu Amalieta yongoro kugiradis mugaka mongale o maene gokorero maene pi pare ya beire gotochanda none akero to gotole chae ya beire ke gotosumbua sana kero to gotole chae ekere mbletuete pare ya to sumbuire chinga kichintambe none kero bwato murwaire komorusika komoikia egarachiko twaro bokonyi ngotoberere garama samalieta na nguru cross kibwago obo endabu oyarengeri ikoliri bwago abantu bare kunywa maruba abande babuneka abande basinywa se bagwetera una bare kogonki na bare gusinywa se bagwetera babugoribwa na abande babugoribuna nechiguni twabarete para twababeke gali bagenda nyakitari itanga ningwa kangambia mono ase bali bakore gasi ase pare kiagera yere pare tokonyete na oyo minto migozi kuwaterana ne lichabere ande tokoboria serikali naro ye county nere ase yokoboko kagere pare mbia ya ngule lakini ngakie mpura tegweteka ebe kwa muchanga ero sibubia egere konye kenyoro ekiagera ekere pare tari kenyoro magendero tayo igoti abakoro mukia bataboboke batarosirie para wabo no mwa musi oro bisinere achukwa atua ekiagera enere mirimo tubatomete twatore bagotokorera niyo bono bakora mirimo kabireye igobone ekenyoro ekeraire umurayo muya ekenyoro lazima keimoke amagendero arorekane chipara chitoke nona antu baito bagwetera bagokia no nyagitari nonyando unjuari ebare yabeire gotosumbwe bare korukurwa egotira pake entago yachi gosoka bosose nande yagenda yachi goswa keninja bono unanje uno mogeni bwe pikipiki ekere mbura yabeire egotwa se bareye naboko nyorango kunya gwake ezabu nga kibono ngokora indurugorari oyorogora nabagotwara mujando boika none balance nabono yo okorukorunza gotira gokieke gorigoro nero mujanda nabagotwara mujando goikia wika no igorari nono muruire kera anyorero osobwato moroire nabere gasio gokumia kurusio moroire kere mbura ya ture nyinge pakomo iki aseramu eria chikonyora nono gokonyeka bono nabo tugusabagaki tonyore gokonya ebare yenye serikali ekonyare enyara ko begotokonya oyo minto migosi leri chabere twa baira nelingambu ya mono ase gasi mogendere togotosugulikera kusu ebare egere betiganya saba konya tinga kichos ekero abange bare asichimbero cyo kwarigania emeyega yigosego chingera Christmas gosesuguku ningobona abande bari nechitangutangu batamanyeti ninkibarachi kogokera chinga kichemeyege yuo nitukulia lero ningaba bwatani korwa
ase kiombe kia basae kimanyikanete buna Kibirigo Shiners nigo besokia na gusanga nagati ya baria bari no buremeru anene ase chinka buna njira yemo yokona no gosemeria nakoba ekire baranyare ko baba kwegokeria anene asumusimu yiga we Christmas ababwata nigo sabateneri be kiombe kyo nigo bateba naberbya abantu gusanga endagera anene gucyase bari abakwenyara kunyora abamwabo abo bari sokonyora wainse fatika digisemba na roboti urwasobwikiranu ekero amatuko atigaire atano natatoka erio abantu bachengere omuyega bwesuguku nigo rero ekiombe kia basae kemanyikaine buna Kibirigo Shiners batwara omuyega bwokoyana esuguku ucyase baria bokonyora ogoke buna enjira eyemo yoguchinga amona barabo anene asingaki eye maseke twachakira mapema asengecho those families karatwara kanya gutaratara gatwaro chenga toise koira date 24 okonyora ba rostire mono so tokarate gato chake mapema tubae bayunga na baraumbaro yasaga tokonya bari twatari temeje tukanyora kuna bamenyete bayika na sebi buyu baweka bakonyere bipira byoka na ibabegete nyumba yabo utasiko uminya kwa kuchinyumba enati neguniana chiteiga bona tokata muntu meipita wanje kobeka egunia onye kabwate gintakuri yotabwati nakitokokora Shiners twatamwa yaya tojense to kalito yake toraminyorera sine barabachi kulia yasali gomna Shiners iko twarengereti gente ke tokateba nto kiriera ntutweka turaturangiria abantu bari kinyoreke nandi batari connected with this group iko twarigia abantu randa muliga tokapika piki aiga nigo bakwanira obuya bwosanga nabande nje koba somiri ngana lya Nyasaye naende nabatebya ebintu tokorwa nigo bikora tamba sese nigo ase chinyumba chaito aina aronko basomya tati siwae basoire baitaberanira maganaya togenderete okora omoyo okagera asencho byabanya sae nakitonyora amasese nigo asoswanya sae kera Nyasaye akorigereria amasese niaye ototebya inuna abana bane tukutya ntusainasi twaontoreirie ensemo yabo kobairwe endagera eyo nigo basinywa kobisa omogokobo ase bakwana ajaiga nora kebumundi eki bonere nyageita natebire ngambia mono asogotonyore esuguku amaene ntwobwate kende nabatukunya gwake hesabu ng'abantu 25 yaikire nakitokora lakini mwatakonyire ase mwarusi bira no Nyasaye baseni nandi mugenderere into lya mbere ligira mono mune none mpia mono Nyasaye tigaba seni gaki nanyo n'omuti nanyo n'amabuta nanyo n'esukari n'oburangeti ngo kikobisinda abwate nenda yandire pi ora akembwata abana babere bakiboyo mare bipombo ti nane ngogeto Nyasaye akipia mono nando akina nawo ge mono bobe mono kabisa akipia mono amogoko bwoko monene akina nyole Yesu Nyasaye akina sawa seni nyendo Nyasaye kubebeka buja akipia mono na nyoliro bose aki amafuta esukari esabuni ejumbi ebintu ebasubokoruga baking ebintu ebinge gukwana rero asumuche okebirigo ime ye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nigo igatiabwo bakonywa boigo bakwanira obokong'ubwo bari na borobwo egento endake kyari kubabera egurube enene erio nabarabwo gochengera ezugugu buna abande akyo mugakona narwarete ari kumurusi nyumba namubeka isiko namurusisiko namwira ni nyumba kono gakiase ogwanja kwaino gaki nari kubasaba monkonya noende gwirichaiga namurusiri nyumba namubeka isiko nande chikwanda hiko ripotera Getembe kuroiga Kibirigo yegotoke meye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Fatigad Yesemba mwanchumurigereria roboti uruno rugo toiro mutimoko mokeigo kwirina turege kagetari Getambe tunyara gusangamo naye amange
esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agriculture and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwege bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwege bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwege bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwege bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwege bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eye kutoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera boniga se Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakano bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye go bali loan cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school go lendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana nkwaye go bali constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge unabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri nga mwana ndo gwense gocha Kitutu Masaba go ikagwe bursary in full inta abana baito January nitekinega ndereta abana bali bako school January mwakaribishwe ndogendereta na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase skuri yiga kose obakirisi migutara sinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Semba kutoka Shah Ceramics Limited. Tunawatakia nyote Christmas njema na mwaka mpya wa mafanikio. Asanteni sana kwa kuwa nasi kwa huu mwaka mzima. Naomba hivyo mwaka ujao muwe pamoja nasi katika hii biashara. Kwa wale ambao mnafanya finishing, karibu hapa Shah Ceramics, mnunue tile, mnunue 1, 2, 3 ili mfanye finishing kabla watu waje Christmasi. Merry Christmas, Happy New Year. We, Shah Ceramics, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Umurai wense muske Dr. William Samoei Ruto nigobono abodira babwatani bekiama kia ODM kogendera gusire serikali ya Kenya Kwanza asikeli atebire buna omurayo mukoro bekiama kia ODM nyagusira Raila Amolo Odinga niga batigete guseni gatigeta babwatani baya se serikali engana bone bwenete kutigara kobabo ili bagendera gusira serikali na gwikirania amarago yoko ikirania magendera chinsemo ao. Baba wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha na akatueleza tutembee pamoja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana tunatembea pamoja mambo mawili.
tunatembea pamoja kupanga maendeleo ya Kenya yetu. Na jambo la pili, tunaendelea pamoja kupanga siasa na uongozi wa taifa letu. Na sababu hiyo ndio mimi nafika hapa kama rafiki na kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, mimi nimeketi chini na viongozi wa kaunti ya Migori, gavana, wabunge, MCAs na viongozi wa hapa, tuliketi chini na wao na tukakubaliana ya kwamba ile ubaguzi ya zamani lazima tufunge nje. Tunataka kuhakikisha kwamba Migori inaunganishwa na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Ndio sababu hiyo mkiangalia katika budget yetu ya sasa ya barabara, huyu mungwana anaitwa Sam Atandi atawaeleza, tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa. Hapa Nyatike, nyinyi mnajua Nyatike hapa barabara ambayo Omurai bwense omukoro omuske Uhuru Muigai Kenyatta ningo ritukuria rero atwara egeikaro kyogokwanira gosegeta oburai anene guchia asabasai gukwana ritukuria rero imeyo mubuganya yomo oywe egeikari kyarengete gukwanira amangana y'abasaya nigatebire buna abasaya tibari abarai bamambia kurinde nigo barabarai babono bare nechinguru. At this moment, as we officially launch this alumni network. And why? And that is because today we celebrate not only the Academy's first 3 cohorts, but also the promise of a generation that will shape the destiny of our region and our continent now and into the future. Indeed, as I have looked at you today, I'm reminded the many young, charismatic men and women who were not afraid to dream and act on their dreams in the early year of Kenya's independence as well as Africa's independence. People like Tom Mboya, who were ministers of government for planning the ages of 28, 29. Sure many of you here are older than that. Others like Ken Matiba, who were around 27 and they were permanent secretaries. They were shaping the country. They were shaping the continent at those ages. So when somebody tells you, you young people, tell them no. Us leaders of today, because that is what you are. Because all these others were called young, but yet their vision has helped shape not only Kenya, our region, but undoubtedly the entire continent. Gotigana na yue kogenda asensemo yechigosori etimu ya Shabana ne timu ya Mara Sugar echochire ase ekeminano gose asenkoyo ya Kenya Premier League litukuria rero nigo batware gosori yabo asegeti Kiagusi Stadium ase barua makari ase chitageka emerongo kianda batanyara konyoinsia timu ende engana yarolekana kwa wokoboko na mashabiki anene kurwa se timu ya Shabana abagote banga nigera bo busoku chingaki timu ya Shabana irabe kegoiterwanka kurinde ningo bate banga nigero bija kogenda bosa kubwa konyonsi wa egori anene chingaki bara senka o muri kito aweima niga ikirana chinseme icho no gutwara ni roboti rwe chigosori no rokubwatia.
timu ya Shabana iyo yagocoria amone timu ya Mara Sugar na kurwa makari wikira bono yakire engoyo ya 13 na nigo yatigara kobera ase enamba ya 52 aiga magega yokobagana point yemo amone timu yo ya Mara Sugar. Shabana iyo etakeire gotara gochia KCP kogosoreria engoyo iyo mweri o chitariki 20 cy'umutinyo igaso mwako yoiga nigo amashabiki aisokia na kurwa ibirengero byabo bosio gwekemirano ekyo kyo gokora omwaka nabo igo kemirano kyo gochiko cyakyo omwaka omoya ekemirano ekyo kegakare gati ya Shabana amo na Gor Mahia chitariki 11 cy'umutinyo mutangani omwaka 2025 nomo. Sawa asa marieta ngoroku Edwin Bisonga kuruga shabiki ya Shabana kurugusi bono rero twabwate umupira Shabana versus Mara mupira na bonge abia lakini rende twate makoba mnyaki first half second half no roba majiko tolemerake lakini rende na ante line up yabo mbia yarenge nago kire mupira kurero tubwate mangana ndonsi bamurambanga bande na baba ugusiba goteba igo Mara Sugar twabege yabere go tuita bamurambara rie bikera ande nagokanga ebwa uware na challenge talents lakini ni Shabana ntoro jibu yakara tu ende draw but always a draw it's a win, it's 1 point, so we appreciate that one. Lakini timu biere na next Sunday mno tokara awe na KCB ntonyare gotema tonyare kubu mupira oyo na ande gaiga gusi amashabiki onsi Shabana neye motore emepira ere motu KCP Gor Mahia is down than Mara Sugar. Mara Sugar have identified them, they are good players. Gor Mahia yoni kick off direct ni walk over. KCP ebengi batoe jibese njasaba chabwara nago kire sana tonyara kwa to dromete de chige munjiri chia gerete to karera the last time chige muiseta home ground nja gerete to karera kinero to nyara kwa to kanyore point ku Mara Sugar jai win nayo Mara Sugar we na tupika last season ikatupiga kwao na ikatupiga na home. Leo nimefurahi sana na draw, although kuna mambo mbili tatu hapo hivyo inatuchanganya, lakini next game KCB versus Shabana pia hiyo naomba tu ikue win. Wachezaji jitumeni kwa uwanja tuweze kushinda hiyo game. Game yo koro mwaka tukabwate KCB no mpaka tubuye game no tukari siri tukoria rero bamurabo baito mbatema neli bia twanga, lakini we hope mupira tukabwata on 22nd kare Monday against KCB. We hope for the best. Amashabiki na kitengera abarene no ya duamigete buna duamigete inate masana na ikaiga gusi stadium munde rani ndarete indumegete private ngejete mpaka aiga bamanyire korwedro ninge ase chingoyo isano chiaitire Shabana nigo bono etaraitwa nonye nengoyo yemo na kolende nigo echiete makali chingoyo isato na kobwa ibere kuripotire Getembe je Wycliffe Tyson Manyara. Tyson weima naruro gotoikia omwelio gwikionga chinsainye mbia mona senge nchio gutwara oborigire no boteli borobia amashabiki narago ntebinga nonye chinza chiachire no to tengerete egetaseni kia Getembe togendete ko watch ya news musubati Janet Nancy na Waigo Celestine mbia mona sana aso koba amashabiki nambe mo begetaseni kia Getembe nabaga niri mwensi abarigire baito nabategereri bagetembe FM nabaga niri obotuko borobya nabo chinga kichingororo asoborigire bwensi nemiro bilio imegetaseni kia Getembe eliana na botambe nabaletera mangana mayankoro kwa dipo na asanya na sensemye manyelio ni watu wale kubaterana na Wilson Makoli asebire biga nganchirengo tigeno bosemia bomugako choi tororane ankiende omongurukara tuanchire.
Magaka ninjo, ninjo yetembe, ninjo dorome, mangana mas, mangina ninjo. To kuboira serorera asigetinge. Ogwa serorera kwekana seino. Mweke nabokera gitano nguchi sabagambi. Umugambi rende go kugamba. Yese gamba kuna abantu baino bagutumite ngegitiga kebeiga nikikebeiga. Nakiga ko mugusi ateze naki mutangio na nkondo ta kuboiro asigetinge. Agwa serorera kioreri nkero la mugani. Yani umugani umugayani. Abo sina ba ukwana utali no kutabukiri iriyo ogari yobongo. Kioreri aliskaba tukere tukubana kolonge ekenkia beteiga. Ekenkia ya mutangi una nkondo. Ta kuboira asigetinge agwa serorera. Abwe kanese ito, abwe kanese inabo. Yakoira mangana michi abande usikwa rutu mushiro osengaki. Nakie kinabera geteiga. Magaka ninjo, ninjo yetembe, ninjo dorome, mangana mas, Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na we go Water Engineering. Ase ensema ya Computing and Informatics ngwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na we go na Network System Administration. Ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwegeli bale Electrical Installation na we go Electrical Engineering. Ase ensema ya Cosmetology ngwegeli bale Hairdressing we go mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism ngwegeli bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Tengorogu James Barari Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera woniga ase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye go bali chiloni cyogo soma wetera help higher education loans board ne kibese cy'umwana nkwaye wale kiri kitokoroka out of pocket ecy'umwana gotumia ko menye school urendagera na gwakane se nyomba komenya. Egento kende abana nkwaye go bali chi constituency bursaries and even county government bursaries echio applications chirororo n'ababunge unabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba. Egende getangania atabiri nga mwana ndo gwense gocha Kitutu Masaba wekagwe bursary in full inta abana baito January nitekinega ndereta abana bali bakoze school January mwakaribishwe ndogenderete na intake na application sinchigenderete asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi migwetera sikiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068